My people, my people, hey, wetin wey Yul Edochie no wan make we hear, na im don come outside. Hey, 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 hey. This one na real tori wowo. Chao! The one wey Yul Edochie don dey hide for netizens, he don dey hide am. My people, e don come outside. Queen May, our beautiful royal Queen May, she don do the needful. Una remember, I don't know how many of you, when Yul Edochie of lately, oh, he just enter for him head, him and his family, say Queen May, in as much as he is still marry Queen May, Queen May must take Star Dike and Star Dike brother as her own pikin dem as well. I don't know how many of you remember, Yul Edochie was saying it, say all of them supposed to be Queen May pikin dem because of tradition and custom. My people, una come see wetin wey our Queen May don do. Una come see wetin wey our beautiful royal Queen May don do, my people, I beg of you. Hey, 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 hey. Kasala don burst o, e don burst. Chao! Yul Edochie no try. We still no know na who advise Yul make him carry pikin, Star Dike and him brother, wan attach them to our Queen May. My people, Queen May this time, she don do her own. Hey, she don do her own. I wan greet each and every one of you people. First of all, I want to wear my salute. Na hot Kongosa gist be this. Thank you for your prayers for Queen May. Trust me, they go a long way. Please don't stop. Like, share, subscribe, and drop your comments. Thank you so much. Don't forget to on your notification bell o. Thank you, my people. I dey very much grateful. This matter scatter. This matter really scatter. Una remember the time when Yul Edochie come outside, come dey talk say tradition demands that Queen May, anything wey na Yul Edochie own, na Queen May own, including any pikin wey Yul Edochie get outside. Those pikin dem, Queen May must take them as her own pikin dem as well. My people, my people. Wetin wey we no know na say last 2 weeks, this same matter happen live and direct. Yul Edochie try to hide it out. Today, we don hear the main koko. Yul Edochie, e go send Queen May an anonymous letter. My people, right here, anonymous means say you no go know na who write the letter. He go send am to Queen May. My people, when Yul Edochie, he send the letter, he forgot about something. In that letter, Yul come dey address Star Dike and him brother. Come dey tell Queen May say he is somebody that has been observing Star Dike, Yul Edochie pikin, and the other one. Say May Edochie, she supposed to know say even though na Yul Edochie born those pikin with another woman, the person wan let Queen May know say those pikin dem traditionally na Queen May pikin dem. My people, please make una hear matter, make una hear, abeg. So the person in the letter was telling Queen May that Queen May must try to cater for their education. Say he don notice, he don dey follow Queen May, he don dey follow Yul Edochie. As at the time when he type and write the letter, he can tell Queen May that Yul Edochie, he is not financially okay to even take care of the pikin dem wey he get with other woman. And as he don see Queen May, as Queen May dey work hard, he wan let Queen May know say it is her duty and responsibility to do and take care of Star Dike and him brother. My people, the person said so many things. Even the person made mention of Queen May allowing Star Dike and him brother to dey spend holidays for Ajah. My people, for an easy interaction with him other brothers and siblings. My people, when Queen May secretary read everything, which is her PA as well, read everything for am, she was surprised. She say, "Ah ah, if we know say na this kind of content dey inside this letter, we no for even open am, we for even just tear am, put am for bin as we dey do." But then again, only then again, something made our queen to ask the PA say, "Please, if you still hold that letter, bring am to my own office. Drop am for my table. I go wan just have an eye on that letter." My people, my people, na like that o. Our beautiful royal Queen May PA, him come go drop the letter for Queen May office. E come spend like 2 or 3 days, Queen May no even touch the letter. She forgot it, or I don't know, as they talk am. Lo and behold, 3 days ago, na im Queen May, something wey she dey find for her table o, she come remember the letter, see am, come hold the letter. As she dey read the letter, ah, the handwriting look so familiar. Person wey you know, you know am. Although the person sent am to the right address, everything, but it was anonymous. Una get? The handwriting was so, so familiar. Queen May say, "I know this handwriting." When Queen May look at it well, my people, it was Yul Edochie's handwriting. Chow! Yul Edochie don dey to the extent wey he no know how to beg Queen May again, say make he help am train pikin dem wey na him born with Judy Austin. He don dey use anonymity dey take to dey refer things to our queen. My people, una see now, how and why won't our queen take action? How and why won't she take action? Has it come to this? E get any time wey our Queen May advise or tell Yul say, "Go born outside, leave am for me, I go take care of them"? E get any time? Why on earth Yul Edochie don dey drag am, don dey drag am, don dey even tell him papa before say, "May must help me out"? Dem find, find, find via. Queen May no dey look there. E no dey even listen to them because that is nonsense and childish, and the thing no even enter. Now, Yul go carry anonymity send Queen May because Yul knows Queen May very well. He knows Queen May's address, everything. But Yul forgot that thing to not use him own hand write the letter. Una dey see am? As Queen May block am everywhere, he say he go write letter send. Hey, my people. Ah, no, no. Yul Edochie, why are you sticking so low? Why on earth are you trying to bring down yourself every second? Every Eke market day, my people, una listen, abeg o. Queen May shout. One time, her PA come. Queen May said, "No, now. Is this the letter you been dey read for me days ago?" He say, "Yes, na the letter." He say, "Ah, you say na anonymous person write am?" He say, "Ah, na anonymous person write am. See am now." He show am everything. He say, "No, this is Yul Edochie." PA say, "What?" He say, "Yes. Na Yul Edochie, I know am. Na him write all these things, send am to me. This is becoming too much." PA say, "Na true." He say, "Na true, my people." Say, "This is becoming too much." Queen May come dey ask say, wetin dey give am even the authority, the audacity, the strength, the morale to dey ask me indirectly say make I dey cater for pikin dem? My people, una dey see these two pikin dem like this? Na Yul Edochie secret prayers right now. Make Queen May put eye on those pikin dem, start to dey cater for them. And you guys know what it means for to cater for somebody. That means you go help in all angles for the person life. My people, my people, this one na im be say monkey dey work, baboon dey eat. Na im Yul still wan do for Queen May side. He never even dey satisfied nor fulfill wetin wey eat for Queen May hand ever since wey her gardener one baby and him dey start to dey date. Now, Yul Edochie want to squeeze himself inside, put pikin dem, make Queen May dey help. It cannot be now. It cannot be. PA say, wetin wey Queen May wan do? Queen May say, "No, I must send an official warning for these people." Na im PA come tell Queen May say, "Better make you do am more better. Send it to your legal team, make dem send am to Yul and the family." Queen May say, "Na true." Queen May say, "Na true." In that letter, oh, Yul was begging Queen May, but Queen May, initially, she thinks na anonymous person. Ah, my people, Yul was telling Queen May say he don dey see Star Dike, he don dey see Judy Austin and Yul Edochie. Don't forget, na this same Yul Edochie wrote an anonymous letter for Queen May, making her feel as if she dey, as in, obligation for her to train Star Dike. Yes, putting it as an obligation, as a compulsory something. My people, my people, one time, na so Queen May call legal team, tell dem say she dey see something here wey she no like. Legal team ask am say, "Na wetin be that?" My people, Queen May come explain to them everything, forward the letter. Make una hear o, to the legal team, say, "See, this is Yul Edochie's handwriting." She come dey send other documents wey she get for hand, wey dem dey for house yet. She come dey show them say, "See the handwriting, the same, the same." Legal team say, "No worry, wait." Hey. Legal team say, "No worry. Make it not be as if maybe it's an assumption. No, no worry, wait." My people, Queen May legal team immediately called Yul Edochie. Dem no even ask am say, "Na you send letter?" Dem tell am say, "We know say na you send the letter." You know what it is to trespass boundary, my people. Yul come dey beg say no. Say Queen May dey misunderstand am. Say the reason why he send the letter anonymously because he knows that if he should write his name fully, Queen May no go even open the letter. Say, but please, make Queen May understand. Say even Star Dike and him brother, e no go bad make dem come even though once in a blue moon for Lagos, make dem stay with his other pikin dem. As Queen May no wan release the pikin dem, as in Zayn and him brother, to Yul, make Yul stay with them. Make Queen May accept those two small pikin dem. Make dem stay, even though na once in a year. Make dem just dey blend. Na the thing wey him dey beg Queen May for the letter. No be other thing again. And if Queen May fit look how she go dey help one or two for sending even though small small money for anyhow, my people, Yul no even dey ashamed. Yul shamelessly, he come dey beg, dey tell legal team say he believe say Queen May can help in so many ways to raise and bring up Star Dike and him brother the same way wey Queen May train other of her pikin dem. She fit even train Star Dike because Queen May is a mother and she get some inner qualities wey Agadina wine baby dey lack wey Queen May get. My people, Queen May legal team warn Yul Edochie and tell am say he go receive an official document say make he no for one time attach, associate their client with any person wey no be her family, no be her pikin. Say those pikin dem, Yul Edochie, he knows what he's doing. But the only thing wey dem go tell am say the same way wey Yul stand up and chest it out, say na him pikin dem, make him chest it out and cater for them and make their client no dey disturbed by stuffs like this. Imagine, my people, is the audacity for me? Is even the way wey him just take the letter do am anonymous, eh? Him come dey say na because Queen May no go accept to read am if Queen May happens to know immediately that he is the one. My people, kasala dey o. Yul dey beg. E dey look for person wey go talk to Queen May, make him help am train Star Dike. Una know say Yul, if na only him, him for don dump Star Dike and him brother somewhere, but they cannot because the media blogs are on them. So him dey look for a way wey Queen May fit dey wire money or a way, my people, anyhow, make dem fit see how this pikin dem go dey trained by Queen May. Wahala dey. Yul come dey beg say e no go happen again. Say him don try to see how Queen May go even understand say pikin dem, dem dey innocent. Say make Queen May no even vex reach pikin their side. My people, una dey see this man? Manipulate, manipulate, na him be himself. E know how to manipulate, my people. Say make Queen May no vex reach pikin their side. Say pikin dem dey innocent. Say please, make dem tell Queen May say e no go bad. Make Star Dike and him brother dem dey go even na once in a year for Ajah Mansion. My people, which one be say pikin dem na innocent? When you dey do the thing wey you dey do, you no know say pikin dem na innocent, make you no born outside your matrimonial home. My people, abi? Na wow. I see this one, I hear am, I shock. My only happiness in all this talking, wey all this talk, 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 talk our queen. Na how Queen May now don legally tell legal team say, make sure you put this man and anything concerning him where he belongs to. Queen May, e don face Yul Edochie and that pikin dem o, to the legal team. Yes, make dem leave am. My people, my people, me I weak o. I really weak. I'm happy that now they will take action on Yul because this thing don dey too much. I wan draw my curtain here, I wan rest my case here, my people. I don't know about you, but I dey see a man that wants to take advantage of our Queen May. Everywhere wey him fit. Imagine telling Queen May say, make she no put pikin dem inside, make she allow them to blend. Na like this dem dey blend. My people, please, like this video, share this video and subscribe. I'll be back in a jiffy. Na Hot Congo Searches be this. Thank you so much.